Sveinn Rúnar Sigurðsson. Stefanía Svavarsdóttir. Hafið þið oft tekið þátt í Eurovision áður? 14 sinnum. Já, ég hef einu sinni tekið þátt áður. Og var það með Sveini líka? Já, tveimur árin síðan. Og hvað heitir lagi ykkar? Augnablik. Hvernig var það til? Ég var upp á Öræfum tíndur í þoku og mikið mistur, bara nærbjörssonum, bíllinn döður ekki, eitt símasamband og þá laust þessu lagi niður. Fæðast í göll Júra svona svona einhvern veginn. Það er svona uppáhalds Eurovision lag, íslenskt eða erlend? Já, ég á svona 30 uppáhalds lög. Svo er þetta að velja. Sko, ok, það var að segja þetta rosarætt. Að banni bí að bói bei. Það er, finnst mér geggjað. Euphoria, finnst mér æðislegt. Mólitva, finnst mér líka alveg geggjað. Og Vari Hara Durda. Það var hann að hún satt tígristir sitt. Cool vibes. Já, það er geggjað. Já, mjög töff. Og líka saxofóngaði hérna í Albaníu, manstu ekki, hérna var þetta hótt að tíu tíma hérna? Já. Íslenskt, ég myndi segja Hugró, ég lesi lóð á þínum, Heaven líklega, ekki lítið undan til þín, Utopía, 100% hamingja. Nei, eitthvað sem þú hefur samið, eitthvað sem hefur sagt þú. Þar þess? Já. Gleðibankin. Hefur þú fylst vel með Eurovision síðust ár? Já, alltaf. Ég veit ekki hérna, ég er algjört Eurovision nörd, skammast mér ekkert fyrir það. Ég horfði fyrst á keppnina þegar ég fylgdist með 99, þá var ég 7 ára. Svo horfði ég á alla keppnina árið 2000 og hef horft á alla keppnina síðan þá. Mm-hmm. Og kynni mér lögin og læri þeir sem fyrir skemmtileg. Ég er alltaf að puttana púlsinum, sko. Fyrst þú var svona einlega, það kannum kannski verið svona sannsögur líka, sko. Ég hef alveg rekist á að vera í Europartý. Og með svona fótboltabullum og allir hvað sem bjór og svo kemur eitthvað atrið og ég segi, heyrðu, þetta er hún Ami Aspilund, sama og hann hafði kjólinn á Jari Sillanpa fyrir Finnland 2004. Eitthvað svona og þá hafa svona kannski runnið það grímur á kollega mínu, sko. Þannig að jú, ég hef alveg ógæslega gaman á þessu líka. Ja. Þetta er svo skemmtilegt. Mm-hmm. Þetta er svo fjölbreytt, þetta er svo ótrúlega skemmtilegt. Gleði. Já. Mm-hmm.